dai. Xe de seconda però. Se tira de quele sviole, no fo gnanca ora girar la telecamera. Tira talmente forte che no fo gnanca ora girar la telecamera. Già se è un po' indormentato. Lezi el mesajo. Usemo la testa. No usemo mia co la testa.